Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman semuanya, kali ini kita akan ke tempat wisata di daerah Boyolali, yaitu di Taman Petruk. Taman Petruk berada di Jalan Magelang Boyolali, Dusun 2, Desa Genting, Cepogo, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah. Nah, ini tempatnya teman-teman, di lereng Gunung Merapi. Ini udaranya sejuk banget, cuacanya juga sedang cerah ya teman-teman. Untuk tiket masuknya sangat murah teman-teman, Rp5.000 per orang. Dan tiket untuk parkir Rp2.000 untuk sepeda motor, Rp5.000 untuk mobil. Tempat wisata ini menyajikan view alam yang cantik ya teman-teman. Yang di sebelah barat ada Gunung Merapi dan Gunung Merbabu. Kemudian sebelah timur adalah view kota Boyolali dan Solo. Banyak sekali spot-spot foto yang bisa teman-teman gunakan untuk selfie atau swafoto yang sangat instagramable. Untuk resto, rumah makan, kopi-kopi juga tersedia di sini ya teman-teman. Ini terdapat gazebo-gazebo yang bisa digunakan teman-teman untuk menikmati suasana di pegunungan lereng Gunung Merapi ini. Nah, di belakang ini ya teman-teman, patung Irung Petruk, dan di belakang itu juga terlihat pemandangan kota Boyolali dan kota Solo. Ini sangat jelas terlihat. Ini paling cantik nanti dilihat pada pagi hari maupun petang ya teman-teman. Tempat wisata ini buka jam 8 pagi sampai jam 17 sore teman-teman. Nah, yang tadi adalah view dari kota Boyolali. Sekarang kita bergerak untuk melihat view Gunung Merbabu. Ya, ini teman-teman, di belakang kita adalah Gunung Merbabu. Nah, di sini adalah view yang jadi favorit teman-teman sambil ngopi melihat pemandangan dan ramainya lalu lintas ke arah Boyolali maupun ke arah Magelang. Saat ini cuaca sedang cerah ya teman-teman. Ini sebenarnya tidak panas teman-teman karena berada di pegunungan, jadi udaranya tetap sejuk.
view yang cantik, udara yang sejuk. Teman-teman juga tersedia fasilitas ini untuk parkirnya, cukup luas ya teman-teman. Kemudian ada toilet, rumah makan, dan kafe teman-teman. Nah, demikian video dari kami, semoga bermanfaat dan menginspirasi buat kita semua. Terima kasih.